Phisabi Phisabagi amadi lonbagi mathou taba khutsu khutlai sing piduna senthok lambi pinabagi changsilakpa khongthang anishuba tangkak ki oina Sunusiphai Khul dagi khangatlaba Phisabi Nupi kunda Moirang AC MLA Th Shanti na longi Khuthangda Phisakol khutsinabagi thouram ngarang pangthokkhre Kiamudin Furniture House Thobal na sponsored tawduna NPP Sunusiphai Development Committee na sinduna ngarang Sunusiphai mandop the pangthokhiba thouram aduda Moirang AC MLA Thongam Shanti Kiamudin Furniture House Thobal gi proprietor Moizing mayum Kiamudin amadi Development Committee gi thaupuba singna President member oina saruk yakhi thouram aduga mari leinana MLA Thongam Shanti na hai Moirang Assembly Constituency Saukhatana Manipur Saukhatpa yaroi Manipur Saukhatnaba akhoi senthok lambi laiba mathou tai phi sabisina phi puthokpada mathou taba khutlai leinaba hotnabada sel leitabagi thengnariba awabasing asi kharadang oirabasu mateng oinaba Phisakol asi Phisabi da pibani piriba Phisakol sing asi Kiamudin Furniture House Thobal na sponsored tawhalaga loan gi Khuthangda Phisabising da khutsinabani Moirang AC gi oina yum sabang amdana leiriba imung sing maru oina lengak ki housing loan da yahodaba singi da makhalaga sahi amada yum jamadagi tadana sanaba MLA housing scheme hodokle ahan batangka ki oina chatliba tha asi phawbada AC asida yum kungi mayada saragani masida natana hanadagi su piduna lakpa akhanaba imung kharada development committee na recommend tawraga Lemna cell amata laudana piba Phisakol swing machine amadi embroidery machine su makhata na piri masigi kanabasu AC asigi miyamna lobiyu haina makna makhata khe Nasi koina Sunusiphai gi dusijaba si senchidasi ekode si nagadoiba Phisakol sigi Phisakol si Nabiga Lomanda, Madulagi Tala Pesana, Shagi, Lomlego Lomanda, Onabi, and I took the new body, Phisakol, a magazine, Lobby, other guy, Sase, I remember by Hydro, other Studio. I do Sase Phisakol, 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 I remember by the I hope it's a lot of people. And I didn't see the other to the English, by Kala ko yung kasi iti mawala ko yung doon na mga mga